Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning January shata 26, lamu kap shata, Maji ta, Tsap baw wun 9 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maren Hpraw Mai kawn tang madun sa wa na re. Kachin Myu Sha Ginhtawng Hpung Mai Ja Yang College Karate Club a nambat langai lang na karate shingjawng lamang hpe January 24 ya shani Mai Ja Yang Hkaw Kawknu kaw galaw ai lam jawng komiti ni shana wa ai kawn chye lu ai. Karate hpaji sharin hkaja da lu sai ramma 10 shadang sha ni, tinang hkum tinang makawp maga lu na matu, myu hte mungdan a manu jan kasi tai lu na matu, kani namhpam lusha ai hta n shang lawm koi gam lu na matu hte, mungdan madang dep ai ginsup ninghkring ni byin tai lu na matu yaw shada let, ndai karate hpaji hpe sharin ya ai re lam ginsup komiti ni tsun ai re. Karate shingjawng lamang ndai gaw, shawng nnan lang ginsup shingjawng ai lamang rai nna, du wa na aten hkan mung shingjawng lamang kaba ni hpe galaw wa na matu nga ai lam ginsup komiti ni kawn chye lu ai. Shingjawng lamang hpe pang hte pang garan nna, ginsup shingjawng sai rai nna, jawng ma marai 92 shanglawm ginsup shingjawng sai lam, Shi Saw Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Myitkyina Mandalay hkrunlam lapran Sit Kawmishin shagit ni hta laja lana sawk jep ai lam, aten masat na she lai hkawm shangun ai majaw, kun rai htaw shalai la ai lam hta mung, yak hkak ai lam law nga ai lam chye lu ai. Sit Kawmishin dap kawn hkrunlam lapran hta laja lana sawk jep ai rai nna, mung shawa ni htaw shalai wa ai kun rai ni hpe mung, rim zing kau ya ai lam, aten galu zing tawn na yet hten mat ai lam ni, byin hkrum ai majaw, kun rai hpaga masha ni hte gat dut hpaga galaw ai mung masha ni jam jau hkrum nga ma ai lam, Myitkyina Mandalay lapran kun rai htaw mawdaw gau let, kanbau bungli galaw ai mung masha langai tsun ai kawn chye lu ai. Hkrunlam hkawm ai mung masha ni mung, lam lapran hta bat hku aten nana hkawm ra ai hte, kun rai htaw ai mawdaw ni hta mung, aten nana n mai tawn ai kun rai ni htaw hkrup yang, hten nna sum mat ai lam ni law law byin hkrum nga ai rai nna, mawdaw gau sha ai mung masha ni hpe mung, shagit ni hkan kun rai manu ni hpe yu nna gumhpraw hpyi ai lam ni mung, galaw nga ai lam chye lu ai. Hpakan Tanma Kawng kawn laknak kaba gap bang ai majaw, Hpakan ginra nga mung masha marai jahku asak si sum mat ai lam chye lu ai. Hpakan Tanma Kawng Sit Kawmishin dap kawn January 25 ya shani mung masha nga ai mare lawk ni de, da sang masing nga nga laknak kaba gap bang dat ai majaw, mung masha marai jahku asak si sum mat ai lam nga ai. Hpakan Tanma Kawng Sit Kawmishin dap kawn Sengtawng mare, Lawk Masum, Hpakan, Kalat Kung, Ringching mare ni de gap bang ai re lam chye lu ai. January shata 26 ya jahpawt, hkying 1 manit 15 AM aten daram hta mung, masat 26 dap dung ginra, Chawng Wa Tsi Rung kaw darung bawm wa hkrat kapaw ai hte, January 25 ya shana, hkying 8 PM aten daram hta mung, masat 26 Grup Yin de nbungli bawm wa jahkrat kau da ai lam nga ai hta, dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam nga ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.